vai bem. Com qual passou? Passou no SC. No SC vai tentar pra mim. Eu tô continuando. No SC se levar. É pra mim. É assim, no SC. No SC fica no SC. É melhor no SC se levar. Eu pensei que no SC eu quero. Eu quero ser aqui na mão. É só? Eu sei aqui na mão. Se você não se for, no SC se comporta. Você não viu? Não. Tá no dois. Je dis que c'est l'aiguille de la mutelle d'une horloge. C'est comme ça. Tu vois, c'est comme quoi, comme c'est caca. Ça, moi aussi, ça me va savoir que c'est un cas, non? C'est comme ça. Tu vois, c'est un cas. C'est un cas. Tu vois aussi. C'est un cas. C'est quoi, c'est un cas plus 5 plus 20, c'est un cas. A plus 5 plus 20, c'est un cas. C'est un cas. C'est comme ça. C'est comme ça.